oi jummel. Ma näen sen tee peal. Jookse meie vaara. Meie oleme Sandra ja Hans ning koos oma ustava karavani Molliga sõidame me ringi mööda Balkani poolsaart. Näitame, kuidas päriselt autos igapäevaelu käib ja avastame eepilisi kohti, nii et kinnita turvavöö ja ühine meiega, sest sellest tuleb üks vinge seiklus. Jõudsin praamile, praam tehti tühi veel praegu. Aga maksime kuueke. 6.50. Silla eest oleks 21 eurot maksnud. Nii et what a bargain. Võime mitte korda täna sõita, kui tahame. Me läksime siis sõiduauto alle. Ma ei tea, võibolla kui suurem masin on, siis äkki on mingi kallim hind, aga... Meeldan ka. Meil on jah, alla 5 meetri, nii et panid lihtsalt kõige odama. Selle praamiga välja jõudsime, siis on Peloponnese poolsaar. Peloponnese poolsaar asub Kreeka mandri lõunapoolses osas. Sinna pääseb ühelt poolt sõites üle silla või praamiga, teiselt poolt üle Korinthi kanali. Tegelikult tahaks paremini kaardi peal näidata, kuidas meie teekond kulgeb. Aga kaarte otsida ja ise neid nullist animeerida on üsna keeruline ja aeganõudev. Kui ka sulle meeldivad kaardid, siis nüüd on sul võimalik toetada meid läbi Supertanks nupu, mis asub video all. Teie abiga saame arendada enda produktsiooni, et meie videoid oleks veelgi lõbusam vaadata. Nüüd aga... Proovime, kas siin pool on ka soojemesi, et siis päev 4. On soe, jah? Mis me olime? Tund aega tagasi. Ma olime selle mäe juures. Teisel pool kallast. Aga ma ei ütleks, et siin pool soojama. Me leidsime ka Kreekas esimese tõttu duširannast. Aga me läheme vist ise duši alla kohe. Jaa, ma selle jääkülma või ka küll vist ei taha. Kaljamees ja kaljamees, kaljamees. Ma läksin siis küsima, et kas seal dusš on ja palju maksab. Ja siis ma sain, ma ei tea, vähemalt 5 minutit igast teadmisi. Lihtsalt Kreeka kohta ta mingi. Joo, lähete sinna, külastage seda. Kohad ei jäänud võibolla päris meelde. Aga igates väga palju informatsiooni saime. Oodama tegi naltsi ka oli nagu mingi, et no muidu on viiekas, on nagu inimese kohta. Aga noh, tehke kähku, et ärge vaata, et osad võtta mingi tund aega dusši, et tee 10 minutit, siis võib 2 tükki 5 euro aast. Lemmingi, okei, jääb meelda. Äkki on oma talle ühe sinepi Eesti oma. Kõigena. Küsima ta, et kas tal mustard meeldib. Ja siis ütelda, et see on nagu see tugev jook, mis ta ütles, mis kreeklased joovad siin. Uuso. Uuso pidi olema siis mingi rahvuslik traditsiooniline alkohol, nagu ma aru sain. Kange alkohol. Ja siis oli veel mingi teine jook, mis ta ütles. Seda me ei mäleta enam. Okei, siis tuleb see uuso üles otsida ja proovida. Kuna täna on esimene ja viimane 20 graadi päev, mõtlesime, et lihtsalt naudime seda päeva. Selle aasta see suvi jäi ka vahele mul, nii et... Jah, ma suves sõin 2-3 päeva, kus ma ei pidanud seda asja ehitama. Peab selle suve tagasi tegema ikka. Mul on väike veints. Sandra lubas ühe pudeli nädalas, sellepärast ma siin juukse. Väga hea on. Liitri hind oli 3 eurot vist. Ei, see pudel ise oli
3.49. Ma pakun, et liitri oli endale mingi 2.40. Tuna salaad. Meid by me. Sandra moodi. No jah. Viisime sellele onule Eesti sinepid ka. Kirjeldasime, mis asi see on, et ta ikka õieti aru saaks. Algust see arvab midagi for mustache. Midagi näitas mingi niimoodi, et ma mingi ai, nagu... Ma kuulsin, et Albaaniast ütles mingi mustarda. Siis ma ütlesin sama sõna, siis ta mingi jah. Sest ta oli väga äge inimene. Ta veenutas mulle ühte tüüpi Hispaaniast. Seletas hästi palju, aga... Aga vist väga palju meelde ei jäänud selles seletamisest meile. Kahjuks. Rääkis mingitest kohtadest siin ja siis rääkis, et no siin, kus on rohkem rahvast, et siin on natukene võibolla neid pätikesi ka liikvel, sest arvestades seda, et see trakpark seal oli nagu traad taiaga ümbritsetud ja see oli nagu 2-meetrised seinad olid, et siis nagu võibolla toimub mingit pätust. Ja nüüd Park for Nighti lugesin ka, et siis see sama kant, kus me praegu oleme, et siin on ka sisse piilutud autodesse. Piiluge siis ma näitan tagumit. Aga noh, loodame, et off-season ja loodame varinat parimat. See on meie söök. Saba käib vähemalt, see on hea märk. Yeah. Eile läksime sinna mingi saare peal, sest see linna täpselt ei mäleta, mis selle koha nimi oli. Aga esimene täna vahe, kus me sisse kõndisime, seal tuli üks kurri koer tuli. Aga tema oli kodustatud, tal oli rihm oli kaelas. Lihtsalt segane. Need, kes ei ole kodustatud, need on nagu sellised vaiksed ja nagu mingi... On nagu, no, anna head, anna midagi maitsvat. See on tegelikult päris nõinu. On küll, jah. Ta on nagu, no, annad või. Mõtlesime, et hea mõte, et jätame kõik uksed aknad lahti ja tuulutame vänni või midagi, aga sekundiga on miljon kärbest siin sees. Siis Sandra nüüd tegeleb nendega. Kärbes. Need on osad enamik on sodiks. Sodiks? Vaata, need on mingi pudid siin. Saab kotletti juhtul. Ajatame ukse lahti, siis saab tuulutada ka veel nüüd karbse. Sulle meeldib see tegemas, ma vaatan. Mulle meeldib kõik kärbseid ei ole taas. You are in the hunt. You are such a hunter. Mu relv. Kui autoga siia koha peale jõudsime, siis Sandra mõttes, et paneb plätud kuivama. Nüüd on järgi peale kuivamist ainult üks plätu. Olen autole teinud paar ringi peale. Otsinud rannast, mõtlesin, et äkki tuul viis ära. Aga no ei ole. Nii, et kui olete näinud musta puuma plätud siin kuskil Kreekas, siis see võib olla Sandra oma. Kus mu plätu on? Tuul ei ole nii kõva. Kas koer viis minema seda siis? Sa käisid nagu mingi ümbruses ka kuskil vaatakse, kes seal vaata mehe juures kuskil. Ma käisin seal rannas ja... Vaata shit. Nagu ma ei näe seda kuskil. Naljakas on see, et ma just täna hommikul veel rääkisin sellest, et Kreekas on mingi veider asi nende pagana kingadega, et igal pool on üksikud kingad. Ja nüüd on Sandra plätu küll, aga on ka üksik. Ma olen mingi 4 tiiru siin ümber... Auto peale teinud ja ei jää silma siukest asja. Imelik. Kus on plätu võinud? No ma ei tea, mitte kuskil pole. Ma olen nii kunib. Sander plätut otsides. Maha käidud need sajad kilomeetrid. Ei ole võimalik. Me kaotasime plätut samal päeval. See vind viis ära ju! Ta viis raudselt ära. Tu viis sada prass ära! Mine helita teda! Võitu, kus teine plätu on. Siis ei ole oma väh. Minu plätu. Kohe vaatame. Ei ole, sama ei ole oma ka veel. Sama jama. Minule mauks ilusti jälga, ma arvan aga. Ma arvan ka.
Kuidas sulle? See on suure kõige. Ei, ta viib ära. Ära vii ära. Anna mulle. Miks sa viskasid selle talle? Tule siia. Anna nüüd. Aga kuhu sa teise plätu viisid? Mängi siis seda kaitsise plätu. Näe. Vaada. Nüüd ei taha. Juu, minu jalad haisevad liiga palju. Ai! Ma ei tea, mis asi see on, aga see on vallatu. Tulime Sandraga jalutama, siis vaatame siis siin majade vahele. Aga no ikka igal pool on ikka traad taiad on ikka üleval. Mingi päti probleem neil ikkagi on siin. Ja kaamerasildid on üleval, et oi, siin on kaamerad, värgid. Keegi pätt on vähemalt ühe pastla meil pihta pannud. Siin peaks tee olema Google arvutuste järgi. Päris hea tee. Me peaks kuskil linnas olema tervust. Tagasi ma küll sütti tuleb ei ole. Jelnu. Ma ei tea, see peaks mingi läbitav tee olema. Rautee tuli vastu, võt sulle nalja. Siin vist rongid ei sõida. Oh jumbel. Ma näen, siin seal tee peal ta jookseb meie poole. Jookseb meie poole? Jah. Ma ütlesin, et ma ei tule küll nende teede pealt tagasi. Mingi koer pureb ära ja keegi röövib pärast ära ka veel. Nii tore. Tahtsingi sellistel. Põrjus on võimalt. Tore kutsu. Liputab sabadu. Aga tundub nagu aed. Kas me sealt üles saame? Ma ei tea, kuhu sa tõid mind. Ma ei tea, ma vaatasin kaarti. Ühest kurjast koerast just saime mõelda. Ma loodan, et rohkem ei ole. Vasta kanti, perdus olema. Follow me. Nüüd läheb mingi mäkke ka veel. Ma saan nii arvata. Ma lähe linna. Siit läks ka. Ouzo. See on see spesiaal jook, mida nad siin joovad. Aga see näeb välja nagu Miro Valju, nii et nagu üldse liigus jooma. See võib mingi väikse pisikse osta, mingi 2 eurot olla. Millest sa tehtad? See on mingi aniisist mingi... See on siuke asi, mis kõigile ei maitse ütleb nii. Aniis. See on siuke, kui sa näid, vaata maitseaine mingi siuke, mis nagu tähekujuline. Kuivatatud siuke täheke. No, proovime ääres. Palju see on? 40 valli. Nagu viin. Üksind on seda küll ei joo. Sandra? Lihtsalt maitsed, ma ei joo alkoholi. Sa võid maitsta ju. Ja siis jätame selle niimoodi, keegi tuleb küll. Ma annan natuke maitsta nüüd. Okei. Siin siis päris kreeka jogurt. Või originaalis on see tehtud lambapiimast. Natuke peame translateima mõnda asja. Ma ei taha nagu kõige kallimat võtta. Ma korra vaatan veel, mis see on. Sheep. Näed, kui pildist veel aru ei saanud, igaks juhuks. Ma võtame ühe sheepi. Ma ei tea, kas võtame ühe kitse ka või? Võtame kitse ka. Siis on proovitud, siis teame, et kas on... Või on... Kuidas sa tunned ennast? Mitte eriti kindlalt. Mingi pime on ja mingid koerad auguvad. Sama siin, enam vist väga pimedas küll mingil linna ei taha tulla. Google juhatab ka jumala umbe jälle meid. Päris see oliks matsu jõuvalt praegi. Kõik, kes vinguvad, et Tallinn pole walkable city, pole käidav linn. Vaadake, klassik lõuna Euroopa. Järgmine koer on street dog. Ma ei tea, ei julge lähemal minna. Aga kui ma kõrvalt mööda kõnnen siit. Kaigast ka ei ole. Võtsime kaika või? Siis samas maa sees teha. Otsi ka igas nüüd siis. Muud üle. You can on this road. Yes. Oh yeah, we know this. We came this way. Yeah, we came here. No. No. We are tourists. I know only
Kalimera. Sumi Psari. Malaga, Malaga. Tobalaga? No. What do you mean? Asphalt. Asphalt. Malaga, like the city in Spain. Malaga? No, Malaga. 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 Okay. Yeah, yes. Our camper is somewhere is there. Close here. The yellow one. All right, super many thanks. Thank you so much. Bye. Bye. Jappa sest. See oli nii random. Põhimõtteliselt me saime nagu megalt joppes, me saime auto peale. Tuli põhimõtteliselt vastaks suunast, kus me pidime minema, siis ma lihtsalt nagu lehvitsin ja ma mingi please help vaata, siis nad küsin, kas inglise keelt räägivad, nüüd siis, et oli natukene vaata. Ja siis me näitsime selle koera peale, võtsime, et siin on üks hirmus koer, et me ei julge nagu mööda minna, kas saata nagu veits aidata meid tagasi viia. Vaatasin, nagu taha, lapsed olid tegelt autos, meil mingi surusime neljakesi sinna taha istmine. Tuli mingi, joo, tule, viime ära. Ja siis nad tõid meid siia lõpuni välja põhimõtteliselt täpselt, kus meie kämper on. Ja nad olid ülilahedad tegelt, nagu kõigi nad nagu, nii hästi ei rääkida ingliski, et me saime kõigest aru, nagu kõigest, mis nad rääksid. Ja nad õpetasid meile uue sõna, kuidas on asshole kreeka keeles. Malaka. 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 Teeme head maitsmistestid ja hakkame nendest jogurtites pihta siin hetkel. Võtan siis selle, mis kõige originaalsem peaks olema lamba piimast jogurt. Kõige peaks puudutama. Kui hästi see lõnneb? Mis on see mingi kord peal? That's some good stuff! Proovime kitse oma ka. Selle lõhus siis mitte midagi aru. Ei ole. Väga sarnased on need lambamaga. Suht raske on vahet teha. Võibolla natukene teissugune maitse on kitse omale. Aga need on kõige teissuguse tekstuuriga. Siin peal on nagu mingi nahk. See on nagu, vaata, ma ei tea, kas on näha. See on nagu murdub. Siit pealt ära see nahk. Very good, very tasty. Mis neil erinevad on siis? Ma ei oska isegi öelda, nagu see maitse nüansi erinevus. Nad on kõik jogurti maitsekana. Aga nagu mingi siuke väike difference on. Kui ma nagu lihtsalt nagu magustatud asju sõn, siis mulle meedib see lehma oma, mis on see nagu hästi siuke kreem. Aga samas, mulle meedib, et need on nagu tugevamad siuksed, kõvamad või mees keelda. Kõik maitseb. Kõik sobib. Ja nüüd on Hanso kord proovida uusat. Mis on siis mingisugune nagu aniisi viin või aniisi likööör või midagi sellist. 40% on siin sees ja vaatame, mis nagu teeb. Mida, kas siit ka kuradid välja pekstakse? Väga impressant. See lõõnub nagu lagrits. Lagrits mulle ei meeldi. Kange. Aga on siis hästi magus või? Magus on küll, jah. Hea nagu lagrits. Läbe nullemus. Ma võtan šokolaadi peales. Vajaliku. Sellest täis ennast ei jooks, ütleme nii. Ja siis võtsin kohaliku apelsiini šokolaadi. Nüüd see jah. Šokolaad ise ei ole midagi erilist. Noh, meil on nagu Kalevi šokolaadid, suuke mõnus maitsevad. See on norm. Ma arvan, et see appelsiini tükkid teevad teda heaks. Muidu oleks võibolla suht jama. Proovi siis see ära. Ei proovi. Hell no. Mul sest lõhnast juba piisas. Äkki on külmalt parem. Lagrits on lagrits, ei lähe paremaks. Hakkame lõpuks tutvuma vana kreeka ajalooga. Milliseid kohti me aga külastame? Et teada saada, pead järgmist osa ootama jääma.